Assalamualaikum, manga taymanghud. Welcome to my vlog. Yari na isab nagbalik in taymanghud niyu. Biyayaun yari kami ha Mang Sally Beach Resort. So, diyuman kami, dum na kami nakaratung mari, lisag 8 bihaun in waktu. So, ampa kami nakaratung, yan in manga panayman ku katan. So, nagmotor kami dayn ha harap mari pa Mang Sally, harap mari pa Parang. So yun, guys, yan in cottage namu' di nakakabutang kami ha duhul pasalan, late kami nakakari. Way kami nakababuk didtu ha cottage amun didtu, si paket to, ha. Siya to didtu manga malilingkat, mataud. So, biyayaun! Biyayaun, magluto na aku kitaniyu, para kitaniyu makakaun. Supaya ika-tour namu' kamu madtu. Mag-update na lang kami magbalik. A few moments later. What's up, guys? Yari kitaniyu bihaun, nami muna kitaniyu pa canteen. So, complete na rin, guys. Awn na siya pagbibihan, and then maluhay rin manga dagangan. No need na pa kuwa. Awn na dagangan din di. So, mami muna kitaniyu. Guys, yari pa kami nami hotdog. Ay. Hello vlog, welcome to my guys. Ayan rin namin kamu. First time niya, ikaw lang makakada-vlog. Ayan. First time ko to eh. Magpakilala ka, magpakilala ka, magpakilala ka. Bago sa Riguachil, guys. May CCTV. Ito pa lang may rito ka. Ayan, hotdog ka tanim piyag. Doon na kamo. 2000 years later. What's up, guys? We're back again. So, biyayaun, yari nga kami ha Mang Sally. So, biyayaun daw namu' kamu madtu pa katiluagan sin Mang Sally Beach. So, yan in manga iban ku. Pakaroon namu' kamu madtu, mangita-ngita sin lingkat sin Mang Sally. Grabe, guys, in banus tau. In banus sin cottage di, pero hipu' katan. So, ampa kami nakaubus kimaun, so biyayaun lumunsul kitaniyu madtu pagitungan sin Mang Sally. Guys, yari na kitaniyu lawm sin katiluagan sin Mang Sally. So, bang niyu kita' in lingkat sin Mang Sally, yan, naulian ku yan. Oh my God! So, yan, yari na yan ku, yan. Grabe, guys, in banus tau, ah. So, kita' niyu ba, guys, in banus sin tau? Di, guys, ha Mang Sally, way kangkawan, awn security guard, jajagahan, ubus, halaum ad. Wayruun kabukaan. Yari na nga kami ha lawm sin Mang Sally Resort. Yari manga iban ku katan. So, biya' guys, yari na kitaniyu, light lighting. Iban sin kuwan niya, yari kitaniyu ha Mang Sally. Yari na in pagtawag ku Mang Sally. Guys, in banus tau, ah. So yan guys, bang nakita, iban sa pagbabalibul-an. Yan in manga iban ku. Kaya banus tau. guys, we are back again. So, yun na nga, kita' niyu na in amun lingkat sin Mang Sali, Bang Dom. So, yari na kami nagbalik pa cottage namu'. Pag-ubus namu' limibut-libut, lunsul-lunsul namu' sadja in lingkat sin amun Mang Sali. So, manga way pa nakakari, kari man kamu. Kita' niyu ta sa bendon na in banus tau, biya' diin kalingkat sin Mang Sali. So, yari na kami nagbalik pa cottage namu', yari kami duhul. Pero mataud pa rin tau ri nagtitent. Ayaw sila. Shout out ha manga yaun sa di' kakitaan. Yari kami di duhul, yari. Mataud sa tau ri. Dayaw na rin kami cottage namu'. So, di' namu' kaingatan bang unu in mag-happen ini. Mari magtug da sila in pag-overnight. Kapin nila in overnight sin Tausug ini. Mag-overnight sa magtug da. 2 hours later. Okay ra kamu duun? Yes, I'm okay. 2,000 years later. Tama na aku ni Paulina. Na, ito natin ka sa Bulacan. Wait, wait, basaw, basaw. Na, baso. Kaunu na. Pagmamahal sa'yo. Sana'y pagbigyan mo ang awit ng pusong ito. A few moments later. Parang isang pahiwatig na magpapaalam ka na. Sabi mo, di mo ko iiwan. Di pababayaan na ako'y mag-isa. Di ba't sabi mo, maganda? Bakit tila sa kabilang buhay? Oh, manga taymanghud, yan na naglalangan-langan in manga kekasi, ah. Nagkala' da yan, nagkapay, ah. Hoy, bilang tug! Pati na sab kuti. Laung ta, suysuyan namu' kamu, yari kami ha Mang Sali Resort. Biya' yaun in time, lisag hangput tagduwa iban hangput taglima minit. So, masawa pa din in kahalan sin amun Mang Sali. Ay, yadtu in manga, yadtu didtu mataud tau, yadtu in pinakamataud tau didtu, yadtu didtu in Mang Sali, pinakamalingkat. Nakaharap kamu mari pa dugu-dugu ini, pasalan sin magsaggaw handsome didtu. Para pa handsome, para pa handsome. Na, in handsome, ha? Atu pa, ay, na, handsome ba? Na! Di' ba ka magkakat sin mabi' na handsome? Ikaw na, ito in vlogger puti man. A few moments later. What's up, guys? Biya' yaun lisag hambuuk na. Mag-movie marathon na kitaniyu. In kita' namu' yaun in title kunu', ni Risa. So, kimita' kitaniyu movie biya' yaun. Ni Risa kunu' in title sin movie yaun. So, kita' namu' na bang unu in biya' hati sin manga ni Risa ini. Ha? Pero sabi nila, ang dagat daw ay laging may babantay. A few moments later. Pinamalikat na, malikat na! Ba, araw-araw nasa balita ang issue tungkol dyan sa mga lintik na Intsik na yan. Nag-iisip ba kayo, Erning? Alam nyo na hindi kakayanin ng bangka ninyo at baka masita tayo. Tapos saan? Saan tayo kukuha ng ikabubuhay natin? Sa mundo ng mga tao. Wala na akong magagawa kung yan ang pasya niyo. Sinasabi lang namin sa'yo, Badong, ang mga nararamdaman namin. Badong, ikalo. Dahil ikaw ang leader namin sa asosasyon. Let, timpla ka ng kape. Bilisan mo, konti lang. Tsaka yung gamot ng tiyong mo. Dali mo na rito. Kalapaya kami, ha? Sana all. Mga magpalimo. Ka AJ. Ka AJ, lapaya kami. Masama talaga. Si Lunda. Alam ko. Sakit kaw. Wala. 2 hours later. Bihaun guys, lisag duwa na iban katluan labi. Ali-alihan ta. Nakatug na iban namu', upat na nakatug. 2,000 years later. What's up, guys? Lisag 4 na, iban kaputan tag-9. So, nakatug aku bakas karay. Yan ku apunung pakatan. Pagkana-kana ini, may nagdini pati ang magbalik na sab. A few moments later. Good morning, guys, we are back again. We are back again. Pasalan nagbalik na kami. Pasalan sin pa kami nakabati. So, di' ku na magtug, pero nagtug pa rin. Magkajam na ba kami nakatug? Bihaun, may nakita niyu pati ang gay. Mumus na kita ni sin kapanyapan natu'. Let's go. Ay, adlaw na. Good morning, good morning, good morning. Na, sung na. What's up, guys? So, bihaun, mag-uwi na kitaniyu. Dapat na pati ang gi. Balik na kitaniyu. So, yun, punong ini katan, overdraft. Overdose. Kaya ba na overdose? Balik, inshallah. Doon na kaya may nang sundalo. So, bihaun, uwi na kami.